Kali ini saya akan menjelaskan tentang praktikum 4, yaitu Working with Composite Data Type. Objective: First, create user-defined PL/SQL records. Second, create a record with the person row type attribute. And the third, create an index by table. Fourth, create an index by table of records. And the last is describe the differences between records tables and tables of records. There are two types. First, PL/SQL records. Second, PL/SQL collection. There are index by table, nested table, and array. Third, contain internal components. And fourth are reuse table. PL/SQL records must contain one or more components of any scalar, record, or index by table data type called fields. Are similar in structure to records in a third generation language, 3GL. Are not the same as rows in a database table. Treat a collection of fields as a logical unit, and are convenient for fetching a row of data from a table for processing. Creating a PL/SQL record. The syntax is type name is record, in the bracket, field declaration, identifier type name, where field declaration is field name, in the bracket, field type, variable type, table.column type, table row type, not null, default expression. Declare variable to store the name, job, and salary of a new employee. The example is type mp record type is record, in the bracket, last name varchar2, the long is 25, job ID varchar2, long is 10, salary number 8,2, employee record type. PL/SQL record structure. We can see in the first picture, field 1 is the data type, field 2 data type, and field 3 data type. And the second picture is field 1 data type. For the example is employee ID. The type is number and the long is 6. The employee ID is 100 and the second field is last name. The type is varchar2 and the long is 25. And the last name is king, and the third field is job ID. The type is varchar2 and the long is 10. And the job ID is @press. The row type attribute. Declare a variable according to a collection of columns in a database table or view. Prefix row type with the database table. Fields in the record take their names and data types from the columns of the table or view. The advantages of using the row type is: first, the number and data types of the underlying database columns need not to be known. The second is the number and data types of the underlying database column may change at runtime. And the third is the attribute is useful when retrieving a row with the select star statement. The example is: first, declare a variable to store the information about a department from the department's table. The syntax is depRecord department's row type. And the second is declare a variable to store the information about an employee from the employees table. The syntax is mp_record employees row type. Index by table. Index by table are composed of two components. First is primary key of data type binary integer, and the second is column of scalar of a record data type. We can see in the right picture there is a
An example: type name is table of in the bracket column type variable type table.column type not null table.row type index by binary integer identifier type name. And we can increase in size dynamically because they are unconstrained. And the example is in the bottom picture. We can see type enum table type is table of employees dot last name type index by binary integer enum table type index by table structure. We can see in the left picture there is a unique identifier 1, 2, 3 and a column John Smith Maduro. The type of unique identifier is binary integer and the column is scalar. The syntax is declare type enum table type is table of employees dot last name type index by binary integer type hire date table type is table of date index by binary integer enum table type hire date table type begin enum table the long is 1 is Cameron hire date table sysdate plus 7 if enum table dot exist 1 then insert into blah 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 and slash. Using index by table method. The following method make index by table easier to use. First is exist, and then count, and then first and last, and then prior, and then next, and then trim, and then delete. Index by table record. Define a table variable with a permitted PL/SQL data type, and then declare a PL/SQL variable to hold department information. We can see the example in the picture. The bottom picture is for the example in the second selanjutnya adalah latihan soal. Yang pertama adalah tulis blok PL/SQL untuk mencetak informasi tentang suatu negara diambil dari tabel countries. Keterangannya adalah yang pertama gunakan perintah define untuk menampung country ID. Lewatkan ke blok PL/SQL melalui variabel substitusi ISQL+. Yang kedua adalah gunakan data bertipe record untuk menampung informasi. Ketiga adalah gunakan DBMS output.putline untuk mencetak informasi tersebut. Gunakan untuk negara dengan ID CA, DE, UK, US. Sebelumnya saya telah melakukan percobaan pada command prompt dan ini adalah hasil dari percobaan yang telah saya lakukan. Sintaksnya dapat dilihat pada gambar tersebut. Set server output on define pcountry ID. Symbol pcountry ID is undefined. Declare country info countries row type begin select start into country info from countries where country ID pcountry ID DBMS output.putline country ID country info.country ID DBMS output.putline country ID country info.country name DBMS output putline country ID country info.region ID and then slash. Dan hasilnya adalah enter value of pcountry ID US old 5 where country ID sama dengan pcountry ID new 5 where country ID sama dengan US. Lalu hasilnya adalah country ID sama dengan US, country ID United States of America, country ID 2. Selanjutnya adalah buat program PL/SQL yang menampilkan nama dari tiap departemen yang ada pada tabel departemen dengan menggunakan index by table. Keterangannya adalah deklarasikan variabel myDepTable bertipe index by table yang menyimpan informasi nama departemen sesuai dengan data yang ada pada tabel berikut ini.
Hasilnya adalah sebagai berikut. Sebelumnya saya telah melakukan percobaan pada command prompt dan ini adalah hasilnya. Yang pertama, declare type table type is table of department department name type index by binary integer my table type count number vdepno departments department id type begin select count into vcount from departments for e in one vcount loop. If i sama dengan 1, then vdepno sama dengan 10. Else if i sama dengan 2, then vdepno sama dengan 20 sampai vdepno sama dengan 270, lalu and if. Dan ini adalah hasilnya. Setelah and if, terdapat sintaks select department name into my table dalam kurung i from department where department id sama dengan vdepno and loop for in 1 sampai vcount loop dbms output.putline i state my table dalam kurung i and loop and slash untuk mengeksekusi hasilnya. Lalu hasilnya adalah pertama administration, kedua marketing, 3 purchasing, 4 human resource, yang kelima shipping, ke-6 IT, ke-7 adalah public relation, 8 adalah sales, yang ke-9 adalah executive, dan seterusnya hingga 22 adalah NOC. Soal yang ketiga adalah modifikasi program PL/SQL yang dibuat pada nomor 2 untuk menampilkan semua informasi pada tabel departemen meliputi nomor departemen, dan lokasi departemen. Keterangannya adalah gunakan variabel myTable yang bertipe index by table untuk menyimpan semua field dari tabel departemen. Gunakan loop untuk menampung semua informasi dan gunakan dbms.output.putline untuk mencetak hasilnya. Jawabannya adalah ini percobaan yang telah saya lakukan sebelumnya. Declare type table type is table of departments row type index by binary integer my table type vcount number vdepno departments department id type begin select count into vcount from departments for e in 1 until vcount loop. If i sama dengan 1, then vdepno sama dengan 10. Else if i sama dengan 2, then vdepno sama dengan 20. Begitu seterusnya hingga i sama dengan 22, then vdepno sama dengan 220. Else if i sama dengan 23, then vdepno sama dengan 230. Lalu i sama dengan 24, then vdepno sama dengan 250. Else if i sama dengan 25, then vdepno sama dengan 250. Else if i sama dengan 26, then vdepno sama dengan 260. Else vdepno sama dengan 270 and if. Select bintang into my table dalam kurung i from departments where department id sama dengan vdepno and loop for i in 1 vcount loop dbms output.putline dalam kurung my table i department id my table i department name my table i location id and loop and dan slash untuk mengeksekusi hasilnya. Hasilnya adalah gambar yang di sebelah kanan, yaitu administration 1700, marketing 1800, purchasing 1700, human resource 2400, shipping 1500, dan seterusnya hingga payroll 1700. Soal yang keempat adalah contoh program berikut menghapus data pegawai yang memiliki nomor pegawai dari manajer, yaitu manajer ID seperti yang ada dalam daftar kumpulan nilai manajer ID. Sintaksnya adalah sebagai berikut ini. Dapat dilihat pada gambar tersebut, yaitu declare type manager table type is table of department.manager ID type index by binary integer my manager table type vcount number begin select manager ID pull collect into my manager table from
departments where manager ID is not null, we count. Dengan SQL row count for I in 1, we count loop delete from employees where employee ID sama dengan my manager table dalam kurung I and loop and lalu slash untuk mengeksekusi hasilnya. Dan gambar yang di bawah adalah hasilnya. Sekian penjelasan saya tentang materi ini. Terima kasih.